Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ih cin njang jiex douz daaih benx dauh baav mienh, Yesu biux mengh Zaangc Diex nyei hnamv. Cing-nzengc nyei Ziouv njiec daaih njoux mbuo zuiz-mienh, Yesu siev jienv ganh nyei maengc ziouc hnamv mbuo. Yesu zoux nyei gong koi nqoi tin-dorngh buo nyei gaengh. Haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov dauh ziouc duqv njoux. Kungx nduqc dauh Yesu nyei nziaamv haih mietc yie nyei zuiz nduqc nzengc. Kungx gan Yesu mingh haih taux tin-dorngh, ziouc dorh mbuo. Giduc ganh zuqc dieh kouv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh laengz daaih weic bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu daic liuz aengx nangh daaih, ih zanc ninh yiem jienv tin-dorngh. Ninh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouc nyei Ziouv. Kungx sienx Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Yesu nduqc dauh maaih goiv yienc. Singx Lingh dorh mbuo yangh horpc zien leiz nyei jauv, mbuo ziouc maaih orn-lorqc baengh orn, njien-youh hnyouv. Yesu zoux nyei gong koi nqoi tin-dorngh buo nyei gaengh. Haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov dauh ziouc duqv njoux. Kungx nduqc dauh Yesu nyei nziaamv haih mietc yie nyei zuiz nduqc nzengc. Kungx gan Yesu mingh haih taux tin-dorngh, ziouc dorh mbuo. Giduc ganh zuqc dieh kouv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh laengz daaih weic bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu daic liuz aengx nangh daaih, ih zanc ninh yiem jienv tin-dorngh. Ninh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouc nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh zeiz lungh zeiz ndau, ninh zeiz cuotv nyungc-nyungc ga'naaiv, zeiz mienh maaih Ziouv nyei fangx zeiz. Weic naaiv Ziouv hnamv haic baamh mienh. Zuiz bun mbuo caux Ziouv gaeqv jiex, weic zuiz mbuo dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc maaih zaaix, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longx haic. Yesu bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh laengz gorngv ninh maiv guangc mbuo, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh aac, haih lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Lungh ndiev nyungc-nyungc maaih lauh jiex nzengc. Mba'hnoi nyei jauv maaih lauh zungv muangx. Kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem hnangv. Kungx Ziouv nyei hnamv maiv haih goiv yienc. Weic benx Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv gengh longx haic, goux jienv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv tengx jienv yie mbuo duqv baengh orn ih ndorm nzuonx taux naaiv daaih, juangc jienv yie naaiv fu-sux Ziouv, juangc jienv naaiv ceng Ziouv. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo mouz dauh, bun yie mbuo maaih sin-qinx nyei baaux nzung ceng Ziouv, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou, bun ninh maaih qaqv nyei njaaux yie mbuo dorh Ziouv nyei waac se yiem, Ziouv nyei waac se yiem Ging-Sou, bun ninh dorh daaih longc nduov njaaux bun yie mbuo haih porv duqv mengh Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Ziouv oc. Ziouv aac, Ziouv se puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv taaih yie mbuo nyei Ziouv. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo mouz dauh juangc jienv fu-sux Ziouv oc, weic zuqc Ziouv za'gengh hlo haic, weic zuqc Ziouv za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Maiv haaix dauh beiv duqv Ziouv, zuqc baamh mienh se maiv haih hnangv Ziouv. Baamh mienh se yietv daanh qiex ziouc nzuonx benx nie mi'aqv. Kungx Ziouv ganh nduqc dauh yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz mv goiv yienc, yietc liuz zoux yie mbuo ndaauh kaux yienc dorngx, tengx yie mbuo dauh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv Ziouv nyei en ziouc zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Zoih hoc nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz jouv yie. Yiem cing maengc mienh ninh tengx buatc jauv, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh. Dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Zuiz-limc ndutv ninh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuo horngh nyei hnamv zoih hlo nyei. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx. nyei zingh weic. Lungh ndiev maaih dauh jiex hnangv sorngx dorngx, mba'hnoi maaih lauh aengx hmuangx. Mv baac yie sienx wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. You are forever mine. Singx Nzung Sou da'1 zaang oc, da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv maaih orn-lorqc nyei mienh. Yiem naaiv seix zaangc naaic haaix dauh mv oix maaih orn-lorqc? Mouz laanh mienh oix maaih orn-lorqc nyei oc. Mv baac maaih orn-lorqc nyei mienh naaic se hnangv haaix nor, se dongh haaix nyungc mienh? Liuz maaih orn-lorqc mienh haaix nor ziangx, haaix nor zoux ninh mbuo nyei maengc naaic? Mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, maaih orn-lorqc nyei mienh se mbuo hoc-dauh. Singx Nzung Sou da'1 zaang, da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Singx Nzung Sou da'1 zaang, da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc oc. Singx Nzung Sou da'1 zaang, da'1 yiemc taux da'6 yiemc. Maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Ninh se hnangv diuh ndiangx ziangh wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Mv baac mienh waaic mienh zungv maiv hnangv naaic. Ninh mbuo se hnangv mbieqv zuqc nziaaux buonc nzaanx mingh nor. Taux siemv zuiz nyei ziangh hoc, mienh waaic mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zuiz-mienh yaac maiv duqv caux gapv zunv yiem kuv mienh yiem, weic zuqc Ziouv ziux goux kuv mienh nyei jauv, mv baac orqv mienh nyei jauv-louc zungv oix zuqc mietc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, gorngv taux maaih orn-lorqc nyei mienh. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei waac, laengz zingh meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou njaaux taux yie mbuo. Yie mbuo mouz laanh baamh mienh yie mbuo maaih orn-lorqc nyei. Mv baac yie mbuo maaih orn-lorqc, oix maaih orn-lorqc nyei mienh, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, meih liouc ziex nyungc fuqv, yietc nyungc fuqv jienv jiex nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc, se bun yie mbuo haih maaih orn-lorqc weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, yie mbuo haih maaih orn-lorqc weic zuqc yie mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yie mbuo maaih baengh orn, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Zien nyei, yie mbuo yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex, maaih ziex nyungc naanc zingh, maaih ziex nyungc kouv naanc, weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih. Mv baac weic zuqc yie mbuo maaih Ziouv nyei orn-lorqc nor, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih yiem yie mbuo nyei maengc, ga'nyiec maaih haaix nyungc ndau dongz, ndaanc dongz, maaih haaix nyungc wuom-laangc buonc daaih yiem yie mbuo maengc, mv baac yie mbuo haih maaih orn-lorqc yiem gu'nyuoz hnyouv weic zuqc yie hiuv duqv gorngv Ziouv goux jienv nyungc-nyungc. Ziouv goux jienv yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo mv maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mouz laanh mienh yie mbuo Ziouv zeix daaih oix yie mbuo maaih orn-lorqc nyei. Mv baac nzunc baav yie mbuo lorz orn-lorqc dorngx dorngx, Zaangc Diex. Ih hnoi Ziouv aac, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih doqc Ziouv nyei waac yiem naaiv Singx Nzung Sou, bun yie mbuo haih nzuonx daaih lorz orn-lorqc yiem Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc kungx yiem Tin-Hungh hnangv bun yie mbuo haih maaih zien orn-lorqc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Hnangv nor tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, korv nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih bun yie mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv yie mbuo haiz yie mbuo muangx hnangv, mv baac bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Singx Nzung Sou da'1 zaang naaiv gorngv taux Ziouv nyei waac. Gorngv taux Ziouv nyei waac, Ziouv nyei fuqv oc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux yietc nyungc fuqv naaic benx wuov zien orn-lorqc oc. Zien orn-lorqc naaic benx nyungc fuqv bun taux a'hneiv Ziouv nyei mienh, a'hneiv Ziouv nyei leiz. Janx nyei waac gorngv naaiv maaih condition nyei, oix maaih orn-lorqc nyei mienh oix zuqc hnangv nor. Naaic benx condition oc. Ging-Sou ninh gorngv taux camv nyei, ninh gorngv taux gorngv zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh caux zoux mv horpc Tin-Hungh mienh. Yiem naaiv Ging-Sou naaic kungx hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Naaiv diuh nzung naaiv bun taux ninh gorngv zipv Ziouv nyei fuqv nyei mienh. Da'yietv nyungc oc, blessed, Janx nyei waac gorngv zipv Ziouv nyei fuqv nyei mienh oix zuqc hnangv nor. Fai zipv orn-lorqc nyei mienh hnangv haaix nor, mbuo mangc taux da'yietv kang naaic hnangv nor. Da'nyeic mbuo mangc taux liouc fuqv nyei mienh. Se gorngv mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv daaih nor, mbuo hnangv nor liouc fuqv oc. Tin-Hungh ninh gorngv, God bless us. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, so we could be a blessing to others. Mbuo haih benx fuqv bun taux ganh dauh mienh. Liouc Tin-Hungh fuqv oc, hnangv wuom-ginv fai wuom-guaengv nor, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo liouc fuqv, mv zeiz gorngv siou jienv bun mbuo ganh. Da'faam oc, ninh gorngv taux gorngv qiemx zuqc Ziouv nyei fuqv fai orn-lorqc nyei mienh. Buo nyungc naaic mbuo hoqc taux ih hnoi. Mv baac ndaangc mbuo hoqc taux naaiv deix buo nyungc oc, yie oix bun mbuo mangc taux yietc nyungc, Janx nyei waac gorngv universal truth. Lungh ndiev naaic haaix fingx mienh, haaix guanh mienh, haaix nzangc mienh, haaix nyungc mienh, ninh mbuo buatc fih hnangv caux fih hnangv nyei. Naaiv nor baamh mienh ninh mbuo oix duqv fuqv, oix maaih orn-lorqc nyei. Fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh, nzangc-nzangc mienh, ninh mbuo oix maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo buangh zuqc mienh gorngv, Yie mbuo mv maaih baengh orn yaac aac, weic zuqc ninh mbuo oix maaih orn-lorqc. Janx nyei waac gorngv naaiv gengh maaih a'hneiv njien-youh nyei jauv yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo oix maaih. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv deix juqv nyungc naaiv benx universal truth. Da'yietv nyungc naaic, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih ceix bun ninh mbuo maaih orn-lorqc. Naaic hnangv nor nyei, yiem ndaangc zuiz bieqc baamh gen nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih yiem wuov huingx oc, mbuo buatc ninh mbuo maaih gengh maaih orn-lorqc gorngv mv fungc aqv. Ndaangc zuiz ziangh hoc mbuo buatc taux oc, nyungc-nyungc ninh mbuo a'hneiv, buatc nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih nzueic, nyungc-nyungc oc ninh mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh, hnoi-hnoi caux Tin-Hungh jiu tong, ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, weic zuqc ndaangc zuiz bieqc nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc haic, maaih a'hneiv, maaih njien-youh. Naaiv mbuo buatc taux hiuv nyei norm ziangh hoc naaiv mbuo mangc taux yiem zuiz bieqc daaih liuz gengh mv maaih njien-youh, mv maaih orn-lorqc oc. Leiz da'nyeic nyungc oc, lungh ndiev mbuo buatc taux fih hnangv naaic nor, mouz laanh mienh oix maaih orn-lorqc, oix duqv fuqv, oix a'hneiv. Mouz laanh mienh hnangv nor, mv gunv haaix nzangc mienh haaix nyungc baac ninh mbuo oix a'hneiv nyei, ninh mbuo maengc naaic oix maaih happiness, oix maaih ninh mbuo nyei joy, oix maaih oc blessing from Tin-Hungh. Haaix fingx mienh baac hnangv nor, mv gunv ninh mbuo zaangc zienh fai zaangc haaix nyungc baac ninh mbuo oix duqv naaiv nyei. Fingx-fingx mienh hnangv nor. Da'faam nyungc, lungh ndiev mienh ninh mbuo nzorng fai youx kouv naanc. Mbuo mangc taux nzorng fai youx kouv naanc, youx nzauh nyei jauv ninh mbuo mv oix gorngv fungc aqv. Maaih haaix dauh gorngv, Yie oix gorngv nzauh nyei jauv, yie oix gorngv baengc nyei jauv, yie oix mun nyei jauv, yie oix kouv nyei jauv? Mv maaih haaix dauh. Haaix dauh mv oix naaiv deix jauv. Lungh ndiev mienh hnangv nor. Mv daan hnangv, lungh ndiev mienh naaic ninh mbuo lorz fai ninh mbuo mauv oix maaih orn-lorqc nyei. Ninh mbuo lorz naaic, lorz orn-lorqc nyei jauv naaic, ninh mbuo haaix dauh oix lorz taux orn-lorqc jauv. Mv baac naaiv nyungc orn-lorqc naaiv ninh mbuo lorz naaic, ninh mbuo lorz dorngc dorngx. Weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih, weic zuqc zuiz hoic taux mbuo nyei hnyouv oc, hoic taux mbuo baamh mienh, ninh mbuo lorz orn-lorqc yiem dorngc dorngx, lorz a'hneiv nyei dorngx, lorz a'hneiv nyei sic dorngc dorngx. Mbuo mangc yietc dauh mienh, Solomon Hungh, ninh gorngv taux gorngv, nyungc-nyungc ninh lorz nzengc dongh baamh mienh mbuo hnamv duqv zaaic nyei ninh lorz nzengc aqv. Nyungc-nyungc dongh mbuo hnamv duqv zaaic nyei ninh lorz nzengc aqv. Mv baac ninh nyei maengc kungx morngh, kungx morngh, kungx morngh, kungx Yesu ganh nduqc dauh hnangv bun ninh maaih lamh hnamv dorngx. Zien orn-lorqc, zien baengh orn naaic, a'hneiv nyei maengc naaic, yiem Singx Nzung Sou da'yietv zaang ninh bun mbuo mangc taux naaiv. Se gorngv mbuo mv maaih orn-lorqc, mbuo mv maaih baengh orn, mbuo mv maaih njien-youh nyei maengc, mbuo mv maaih dongh a'hneiv nyei maengc oc, nor mbuo daaih mangc gaax Singx Nzung Sou. Singx Nzung Sou bun mbuo mangc taux mv deix naaiv mbuo naaic hnangv nor dau taux, mv deix mienh naaiv ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor dau taux Tin-Hungh nyei fuqv oc. Zipv Ziouv nyei fuqv nyei mienh, liouc Ziouv nyei fuqv nyei mienh, liuz mbuox mienh taux Ziouv nyei fuqv nyei mienh. Dongh nyungc mienh naaiv zien maaih baengh orn, zien maaih orn-lorqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, da'yietv nyungc mbuo mangc taux zipv Ziouv nyei fuqv nyei mienh oc, maaih zien orn-lorqc nyei mienh, fai gorngv zipv Ziouv nyei fuqv nyei mienh. Singx Nzung Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc gorngv, naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei mbuo mangc taux Tin-Hungh ninh laengz jienv oc mbuox I^saa^laa^en Mienh, Yie oix ceix fuqv bun mbuo. Yie oix ceix fuqv bun mbuo, yie oix bun mbuo maaih orn-lorqc. Tin-Hungh hnangv nor laengz jienv mbuox ninh mbuo. Mbuo mangc taux Liwe Sou, Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang, Liwe Sou 26 zaang, Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang. Ninh gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo duqv Tin-Hungh fuqv. Mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo zuqc zioux. Naaic i diuc jauv hnangv oc. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Zorqv mbuo mangc taux Nzamc Leiz-Latc Sou naaic hnangv nor nyei, maaih condition nyei. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh nor, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo mv ei nor, mbuo zuqc kouv, zuqc hoic, zuqc ziex nyungc nyauv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh waac, ginv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc leiz nor, ninh mbuo duqv longx. Yiem naaiv siang-ngaengc waac fih hnangv nyei oc. Siang-ngaengc waac mbuo buatc taux yiem Yo^han Sou, mbuo buatc taux yiem Matv^tai Sou fih hnangv nyei. Yiem Yo^han Sou oc, da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 12 yiemc ninh gorngv, haaix dauh maaih Yesu oc, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Yesu mv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh mv sienx kaux Yesu oc, wuov dauh mv maaih yietc liuz maengc, wuov dauh yaac dingc zuiz. I diuh jauv, i norm dorngx ginv, i nyungc hnangv. Duqv fuqv naaic oix zuqc maaih condition nyei, oix zuqc zoux nyungc nyei. Weic naaiv yiem Matv^tai Sou ninh gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc jangv wuov diuh gaengh mienh camv haic mingh, mv baac hepc wuov diuh gaengh naaic mingh wuov naaic duqv yietc liuz nyei maengc. Matv^tai Sou da'cietv zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. So naaiv jienv nyei bun mbuo maaih benx ginv nyei. Janx naaic Hebrew nyei waac yiem Meiv Guoqv waac janx gorngv blessed naaic oc. Janx Hebrew waac naaic maaih eix leiz gorngv za'gengh a'hneiv haic, za'gengh maaih orn-lorqc haic, za'gengh maaih njien-youh haic, za'gengh maaih baengh orn haic. Mbuo baamh mienh mbuo laaic duqv gorngv, se gorngv yie maaih njien-youh, maaih a'hneiv, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, naaiv nyei maengc mv maaih sic, mv zeiz oc. Meih nyei maengc maaih sic orqc nyei, mv baac meih haih maaih orn-lorqc nyei, se gorngv Yesu caux meih yiem. Naaiv naaic mbuo mangc taux Yesu nyei fangx, mbuo buatc taux Yesu sai-gorx bieqc jienv nzangv caux jienv Yesu, Yesu bueix jienv nzangv ga'ndiev, maaih domh mbiungc nziaaux daaih buonc ninh mbuo, ninh mbuo aav lamh daic haic. Ninh mbuo nzauh jienv wuom bieqc nzangv nor, nzangv haih ndortv ninh mbuo daic aqv. Ninh mbuo laaic duqv Yesu mv cau fiem. Mv baac maaih Yesu yiem wuov nzangv gu'nyuoz, weic Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo mv gamh nziex, mv gunv maaih haaix nyungc wuom-laangc baac weic zuqc nziaaux zungv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, jienv nyei bun mbuo mangc taux za'gengh a'hneiv, za'gengh maaih orn-lorqc naaic. Mbuo mienh waac mbuo gorngv maaih orn-lorqc nyei mienh. Maaih orn-lorqc nyei mienh nor, mv baac Janx nyei waac blessed naaiv, Janx nyei waac naaiv gorngv daaih nor, Hebrew waac naaic gorngv za'gengh a'hneiv haic nyei mienh. A'hneiv yiem mbuo nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, hnoi-hnoi mbuo maaih diemv qiex, mbuo haih mingh haaix daaih naaic mbuo a'hneiv haic, weic zuqc hnoi naaic benx Tin-Hungh nyei hnoi. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo aengx maaih maengc, aengx mbuo haih jiez sin daaih. Mv zeiz gorngv zuqc maaih ga'naaiv longx nyei sic oc. Baamh gen nyei a'hneiv naaic, longx nyei sic cuotv daaih yiem nyei maengc naaic yie a'hneiv hnangv. Waaic sic cuotv daaih yiem nyei maengc naaic yie nzauh. Baamh gen, baamh mienh naaic hnangv nor oc. Mv baac maaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv gunv gorngv haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc fai, mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih orn-lorqc, dongh baamh mienh mv hiuv duqv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Weic naaiv baamh mienh naaic, mouz laanh mienh, mouz fingx mienh, mouz nzangc mienh oix maaih orn-lorqc. Mouz nzangc mouz fingx mienh oix maaih orn-lorqc, mv baac weic zuiz oc, baamh mienh naaic ninh mbuo leih Tin-Hungh go. Weic zuiz ninh mbuo leih Tin-Hungh go daaih oc, liemh mv baac ninh mbuo corc maaih hnyouv ngorc taux orn-lorqc. Mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz liuz ninh mbuo zuqc ndiqv cuotv liuz oc, mv baac mbuo buatc taux ninh mbuo corc ngorc taux Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh corc lorz taux mbuo, yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo ngorc taux nyei nyei. M'daaih hnangv mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor, ngorc hnamv nyei jauv. Mouz laanh mienh naaic weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih hnamv oc. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo kungx jienv zorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo ngorc jienv Tin-Hungh zorngv mbuo mv maaih orn-lorqc nyei jauv. Weic naaiv mv gunv haaix fingx mienh, haaix nzangc mienh baac, mv gunv jiemc fai butv-zoih, ninh mbuo mv gunv taux deix jauv, gunv taux ninh mbuo maaih orn-lorqc, maaih baengh orn hnangv. Se gorngv ninh mbuo maaih baengh orn, maaih orn-lorqc naaiv gaux bun ninh mbuo oc. Ninh mbuo mv maaih haaix nyungc mv baac maaih orn-lorqc duqv mi'aqv. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv nyei, jiex daaih norm Thursday benx nyei die nqa'haav laai hnoi zoux gong oc, retirement. Maaih deix mienh mbuo gorngv, Ov, mv zuqc zoux gong naaiv daaih maaih njien-youh, maaih ziex nyungc nyei oc. Mv baac yie gorngv mbuox taux mbuo, mbuo gox baan naaiv mbuo hiuv duqv taux norm ziangh hoc nor, longx njiec bun mbuo naaic mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc zoux gong aqv. Mv baac longx njiec bun mbuo zoux naaic mbuo wangc siangx nyei. Mbuo corc maaih qangx siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih baengh orn, maaih orn-lorqc nyei, maaih njien-youh nyei, naaiv gaux bun mbuo nyei aqv. Dieh nyungc naaic mbuo mv hnamv taux hnangv zinh ndaangc nor, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv jienv njiec. Mbuo hiuv duqv naaic. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv Singx Nzung Sou ninh gorngv, hnangv haaix nor haih lorz duqv buatc zien orn-lorqc. Ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei, da'yietv nyungc ninh gorngv maaih orn-lorqc fai, maaih orn-lorqc fai duqv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh. Maaih orn-lorqc fai duqv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh. Mienh waaic mienh naaic haaix nyungc? Ninh gorngv dongh baac baac fai zanc-zanc zoux orqv sic nyei mienh nyei za'eix. Oix maaih orn-lorqc nyei mienh naaic ninh mbuo mv muangx oc, mv muangx mienh waaic mienh fai nyungc mienh waaic mienh. Mbuo mienh nyei waac gorngv hnangv nor, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Mv baac mv nyungc Ging-Sou ninh gorngv taux mienh waaic mienh naaic ninh mbuo baac baac zanc-zanc zoux orqv nyei sic. Ninh mbuo nyei maengc naaic mv maaih zoux longx nyei sic oc. Muangx nyungc mienh nyei za'eix nor, mv haih maaih zien orn-lorqc. Maaih orn-lorqc nyei mienh naaic ninh mbuo mv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Dongh ninh mbuo baac baac zoux, zanc-zanc zoux dorngc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv muangx ninh mbuo zoux oc. Mv daan hnangv, ninh gorngv oix maaih orn-lorqc mienh naaic mv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec. Zuiz-mienh naaiv, yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux Ging-Sou naaic ninh jienv nyei, ninh longc waac naaic mv zeiz gorngv za'bouc aqv. Ging-Sou naaiv ninh an jienv waac naaic, da'yietv ninh gorngv zuiz-mienh, zuiz-mienh, mienh waaic mienh oc. Mienh waaic mienh naaic baac baac zanc-zanc zoux orqv nyei sic. Ninh gorngv zuiz-mienh mv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec. Zuiz-mienh naaic dongh ninh mbuo piatv Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc nyei mienh. Mv gunv gorngv taux Tin-Hungh nyei lingc leiz, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, ninh mbuo maaih cih cunx ndorqc. Cih cunx ndorqc naaic standard oc, Tin-Hungh nyei standard. Tin-Hungh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei, mv baac ninh mbuo mv gunv. Ninh mbuo mv gunv taux naaic oc. Ging-Sou ninh gorngv oix maaih orn-lorqc nyei mienh naaic mv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, mv zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Liuz da'faam nyungc ninh gorngv maiv caux huotv Tin-Hungh oc. Huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Huotv Tin-Hungh nyei mienh naaic haaix nyungc mienh oc? Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo ki Tin-Hungh. Ninh mbuo ki Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei waac, mangc piex Ging-Sou. Mbuo sienx Tin-Hungh, buatc mienh sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor zoux niaa, mbuo sienx Tin-Hungh gorngv hnangv nor hnangv nor zoux. Dongh mv nyungc mienh naaiv oc, ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo huotv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv caux ninh mbuo juangc jauv yangh. Naaiv mbuo mangc taux Janx nyei waac heuc progression oc. Progression hnangv nor, se gorngv mienh muangx dorngc mienh, mbuo muangx longx oc. Se gorngv mienh muangx dorngc mienh, ziouc caux dorngc mienh, ziouc zoux dorngc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo muangx dorngc mienh, ziouc caux dorngc mienh, ziouc zoux dorngc Tin-Hungh, ziouc yangh zuiz nyei zaux-mbiec, zaih dangh nziouv zanc zuotc zuiz nyei mienh zoux nyei zuiz nyei sic. Naaiv mbuo buatc oc, yietc dauh mienh hnangv Lotv nor. Lotv wuov mbuo buatc taux oc, ninh caux ninh nyei, Apc^laa^ham oc, ninh nyei bou caux Apc^laa^ham nyei bou mv horpc doic. Liuz Apc^laa^ham gorngv, Ndau jangv nyei mbuo muoz-doic mbuo mv zuqc hnangv nor, meih zoux nyei fun mbuo mv zuqc dongh maaih sic. Mbuo benx hmuangv doic mienh. Ndau jangv nyei meih oix longc haaix bung meih ganh ginv. Ninh buatc wuov ndiev norm deic-bung oc, orqv nyei deic-bung, waaic nyei deic-bung, mv baac norm deic-bung maaih daaih ndau longx, wuom longx, zoux saeng-eix longx. Ninh gorngv, Yie oix mingh naaic. Jiez gorn ninh yiem wuov ndeic hlen mv bieqc laangz oc. Zoux mingh zoux daaih nqa'haav Tin-Hungh dingc So^ndom Go^mo^laa nyei mungv oc, ninh zungv caux wuov deix yiem jienv gu'nyuoz mi'aqv. Weic zuqc ninh suiv jienv ninh hmuangv doic mingh nitv fatv zuiz nyei jauv, yietc nzunc zoux yietc kang, yietc nzunc zoux yietc kang, da'hnangv juiz mbiaangc liouc jienv mingh oc, hoic jienv mingh, yietc nzunc bieqc kang, yietc nzunc bieqc kang, zoux gau ninh bieqc gu'nyuoz laangz. Mv daan gorngv laangz, ninh nyei sieqv caux jienv wuov laangz nyei mienh zoux nyei sic. Mbuo buatc taux naaiv oc, ninh auv oc, cuotv nyei ziangh hoc Tin-Hungh oix njoux ninh, mv baac ninh gorqv-fiqv zuiz nyei jauv mangc nzuonx, zuqc daic oc. Naaiv Lotv benx yietc nyungc mbuo mangc taux nyei, yietc nzunc nitv fatv deix, yietc nzunc nitv fatv deix, ziouc bieqc So^ndom Zingh mingh. Hnangv wuom nor mbuo buatc nyei oc. Wuom naaic bieqc nzangv naaic zoqc nyei, yietc nzunc liemh zeih bieqc nzengc oc. Hnangv domh mbiungc nziaaux buonc daaih nor zeiz lorqc. Buonc daaih nor ninh mbuo nyei yietc nzunc bieqc nzangv, nzangv za'gengh mbienv mi'aqv. Mv baac nzangv naaic camv nyei, yietc nzunc wuom bieqc deix, bieqc deix tong mingh oc, bieqc deix, bieqc deix, bieqc deix, bieqc dangh camv deix nor, wuom gauh hniev nzangv, nzangv ziouc zemh njiec. Yiem mbuo baamh gen yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo jiez gorn nor, mbuo guei deix, guei deix, zuotc deix, zuotc deix oc, mbuo muangx deix mienh waaic mienh oc, dongh ninh mbuo baac baac zanc-zanc zoux orqv nyei sic. Mbuo caux deix oc, dongh ninh mbuo piatv Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc nyei mienh, ninh yangh ninh mbuo nyei zaux-mbiec zoux douc nor, mbuo zaih dangh Ziouv zanc oc, mbuo mienh ki Tin-Hungh mv baac mv dorngc mbuo. Naaic mbuo nyei Ziouv oc. Se gorngv mienh gengh ki Tin-Hungh naaic, mbuo zaangc dauh Tin-Hungh, dauh zeix mbuo daaih, zuotc mbuo nzuonx daaih. Se gorngv mienh nyei nzuih ndongc naaiv ki mbuo, ki Tin-Hungh mbuo nyei Ziouv, mbuo hnangv naaiv zoux. Zaangc zienh nyei mienh, mbuo buatc taux ih zanc buang nqorngv-beu nyei mienh oc. Zaangc zienh nyei mienh mv baac se gorngv haaix dauh ki zuqc ninh mbuo Tin-Hungh, ninh mbuo daix mi'aqv oc. Mv gorngv mv caux nziaauc, mv caux jiu tong hnangv. Mv baac mbuo zaangc Ziouv nyei mienh, zaangc dov zeix daaih nyungc nyungc wuov dauh oc, mienh hnangv nor ki ninh mbuo, mbuo oix maaih orn-lorqc mienh, mbuo fungc haaix nor muangx mienh waaic mienh, haaix nor muangx ninh mbuo za'eix, haaix nor yangh ninh mbuo zaux-mbiec, haaix nor caux ninh mbuo juangc jauv yangh. Naaiv gengh ganh nyungc nyei oc. Mv baac ninh gorngv hnangv nor, se gorngv mienh muangx dorngc mienh, ninh mbuo daaih caux dorngc mienh, ninh mbuo daaih zoux dorngc Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor nyei, progression yietc kang jiex kang jiex kang. Daaux nzuonx oc, maaih orn-lorqc mienh naaic ninh mbuo mv muangx dongh nyungc mienh oc. Daaux nzuonx ninh hnangv naaiv ninh gorngv, daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yie fei fangv ninh nyei leiz. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'2 yiemc oc. Oix zipv Ziouv nyei fuqv, oix maaih orn-lorqc nyei mienh oc, fai gorngv zipv Ziouv nyei orn-lorqc nyei mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Naaiv nyungc mienh oc, ninh mbuo gorngv taux gorngv ninh mbuo sienx oc, ninh mbuo simv nqoi, simv nqoi orqv nyei jauv, simv nqoi orqv nyei mienh zoux nyei sic. Liuz ninh mbuo zoux nyei jauv ninh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo a'hneiv zien leiz oc, ninh mbuo hoqc zien leiz, ninh mbuo hiuv zien leiz, ninh mbuo ziangh ei jienv zien leiz, ninh mbuo zoux nyei sic ei jienv zien leiz zoux. Dongh nyungc mienh ninh mbuo maaih orn-lorqc. Mv baac Ziouv nyei waac ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nyei waac hnangv dang nor ziux taux ninh mbuo. Ziouv nyei waac benx dang bun taux ninh mbuo, dorh ninh mbuo jauv. Ninh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux Ziouv nyei waac. Liuz Ziouv nyei waac benx ninh mbuo cih cunx ndorqc. Mbuo mienh nyei waac gorngv cih cunx ndorqc naaic standard oc. Haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc, Tin-Hungh nyei waac gorngv naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac naaic benx mbuo gorngv zuqc fai dorngc yiem mbuo nyei maengc naaic. Se gorngv mbuo hiuv duqv haaix nyungc zuqc yiem Ging-Sou gorngv zuqc, haaix nyungc dorngc yiem Ging-Sou gorngv dorngc. Naaiv jienv mbuo, mbuo oix maaih orn-lorqc nyei mienh, zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh naaic hnangv nor. Hungh hec gorngv bun mbuo oix maaih orn-lorqc nyei mienh, gorngv maaih orn-lorqc nyei mienh maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Ndongc naaiv hnangv oc. Mv deix naaiv benx negative. Meih oix maaih orn-lorqc mienh mv dungx zoux hnangv nor. Mv baac daaux nzuonx meih oix maaih orn-lorqc mienh oc, meih oix zuqc a'hneiv zien leiz, oix zuqc ziux yie fei fangv oc. Mbuo mienh waac gorngv ziux yie fei fangv. Ziux yie fei fangv naaic mv daan gorngv mbuo hoqc liuz hnangv oc, nyie daaih gorngv, o, njang hnoi yie nyanc nyungc hnaangx, mv zeiz lorqc. Meih bueix njormh mv haih bueix njormh, meih nyie daaih meih jangx taux Tin-Hungh nyei en bun taux meih nyei maengc. Mv zeiz meih nzauh taux njang hnoi nyei sic, meih nyanc nyei jauv, mv zeiz nzauh taux njang hnoi meih zoux nyei gong. Meih hnamv taux Tin-Hungh hnangv nor goux jienv meih nyei maengc, Tin-Hungh nyei en hnangv nor bun meih haih nyie daaih tauv qiex. Meih mingh ndau zoux jienv gong kouv, maaih ziex nyungc hoic meih nyei maengc. Meih mv zeiz gorngv zueiz jienv ndau ngopv. Ngopv gorngv meih maengc ndongc naaiv mv benx, ndongc naaiv kouv, ndongc naaiv zuqc hoic. Meih jangx taux Tin-Hungh bun meih hnangv nor maaih maengc ziangh jienv. Meih jangx taux Tin-Hungh nyei en bun taux meih nyei maengc. Meih jangx taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem meih nyei maengc. Naaiv hnangv nor, yie jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, norm-norm ziangh hoc yiem meih maengc naaiv, meih ziangh yiem ninh nza'hmien nyei eix leiz hnangv nor. Ziux yie fei fangv jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Jiez sin njormh, mv gunv meih haaix ndau fai Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv meih bueix njiec mingh huox mingh haaix ndau baac meih jangx taux Tin-Hungh waac. Zoux jienv nyei gong meih mv zuqc gorngv cuotv, niouv jienv cie meih mv zuqc gorngv cuotv, mv baac meih jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh. Hnangv nor, oix maaih orn-lorqc nyei mienh. Da'nyeic nyungc oc, se gorngv meih zipv liuz Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh, meih maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc nyei mienh, meih oix zuqc liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun mienh. Naaiv hnangv nor nyei, naaiv Singx Nzung Sou da'1 zaang da'3 mienh gorngv, zien duqv zipv Ziouv nyei fuqv nyei mienh fai duqv zipv Ziouv nyei orn-lorqc nyei mienh oix zuqc liouc Ziouv nyei fuqv. Mv nyungc mienh naaiv ninh gorngv ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx jienv ndoqc hlen, ziux ziangh hoc biouv, cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai, yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx oc. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh, ninh gorngv, fai duqv zipv fuqv nyei mienh, se hnangv diuh ndiangx nor. Hnangv diuh ndiangx nor, ziux ziangh hoc cuotv biouv, maaih nyiemz nyei normh. Naaiv ndiangx naaic, mbuo buatc taux ndiangx naaic ninh zorqv mbuo daaih benx taux beiv taux ndiangx oc. Ndiangx nyei jienv naaic haaix nyungc? Ndiangx nyei jienv naaic ninh biouv fai oc? Maaih deix mienh gorngv, O, zungh ndiangx naaic buatc biouv nzueic gorx, zungh ndiangx naaic buatc ninh normh nyiemz gorx, buatc nquaah nzueic gorx, mv zeiz oc. Ndiangx nyei jienv naaic se ninh nyei nzungh. Ndiangx nyei jienv naaic benx ninh nzungh oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh nyei nzungh naaic baeng wuom, baeng buonx, daaih yungz ninh nyei ndiangx oc, yungz diuh ndiangx, yungz ninh nquaah, yungz ninh normh, bun biouv haih cuotv. Nzungh naaic mbuo mangc maiv buatc oc, mv baac nzungh naaic nyei gong naaic jienv jiex nyungc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc ziangh jienv Tin-Hungh. Mv daan hnangv oc, mbuo zuqc njiec nzungh oc, yiem Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou nyei E^fe^so Sou ninh gorngv mbuo zuqc njiec nzungh ziangh duqv wuonv yiem hnamv nyei jauv oc. E^fe^so Sou ninh gorngv mbuo zuqc njiec nzungh ziangh duqv wuonv yiem hnamv nyei jauv. Yiem Ko^lo^si Sou da'2 zaang da'7 yiemc ninh gorngv mbuo zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, yiem sienx fim, mbuo zuqc maaih sienx fim hnangv njiec nzungh nor. Yiem Yo^han Sou 15 zaang da'1 yiemc taux da'9 yiemc, Yesu gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo zoux a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, meih mbuo ziouc ziangh biouv gitv. Wuov dauh ziouc ziangh duqv biouv gitv, mv baac mbuo haaix dauh leih nqoi yie, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo zuqc ziangh jienv Yesu oc. Nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc maaih buonc, maaih wuom yiem Yesu daaih, yiem ninh nyei waac nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, Tin-Hungh nyei waac fai gorngv Tin-Hungh nyei qaqv naaic, bun mbuo hnangv ndiangx nor, ndiangx nyei nzungh sortv deix wuom, sortv deix buonc daaih yungz ndiangx yungz biouv. Mienh buatc mbuo haih ziangh duqv biouv, haih liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mienh oc. Ndiangx naaic mbuo jangx jienv oc, ndiangx naaic ninh mv nyanc biouv. Ndiangx naaic ninh mv nyanc biouv oc, mienh nyanc biouv. Weic naaiv ndiangx naaic mbuo buatc nyei, mbuo zuqc liouc nyei. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo duqv hoqc taux Tin-Hungh waac, duqv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo, dorh mbuo, goux mbuo, hnangv wuov wuom fai buonc fai yungz nzungh oc, bun ndiangx bun biouv cuotv daaih. Mv baac deix biouv naaic mv zeiz bun ndiangx nyanc, deix biouv naaic bun mienh nyanc. Fih hnangv nyei oc, mbuo yaac zuqc hnangv nor. Mv gunv gorngv mbuo oix zuqc njiec nzungh oc, wuonv yiem Tin-Hungh, liuz mbuo zuqc hnangv nor njiec nzungh. Ging-Sou ninh gorngv, Ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc hneiv Ziouv nyei waac, ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac nor. Ninh gorngv oc, hnangv nor naaic benx njiec nzungh ndo oc, liuz hnangv sorqv daaih nor yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv jienv mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc doqc Ging-Sou oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv doqc Tin-Hungh nyei waac naaic da'hnangv nyanc hnaangx nor. Mbuo nyanc hnaangx yungz mbuo nyei sin, mv baac mbuo yietc norm buoqc zaangc mbuo yaac mv doqc, mbuo yaac mv nyanc nor, mbuo sin daaih ngorc jienv mingh. Naaic hnangv nor nyei, jienv nyei bun mbuo naaic, mbuo zuqc hnangv nor ngorc jienv mingh, mbuo jaic jienv mingh, kouv jienv mingh, mau jienv mingh, mbuo zuqc maaih yungz mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Tin-Hungh nyei hnaangx hnangv nor, hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx nor, Bide gorngv oc, mbuox mbuo naaic Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv jienv nyei oc, duqv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh, duqv zipv Tin-Hungh fuqv mienh, mbuo zuqc liouc Tin-Hungh fuqv bun taux dieh dauh. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo hnangv nor liouc oc, za'gengh longx haic duqv zipv fuqv naaic hnangv nor. Haaix dauh oix Tin-Hungh nyei fuqv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic oix maaih orn-lorqc, oix maaih njien-youh, longx haic duqv zipv fuqv naaic. Mv baac gauh longx jiex naaic oc, za'gengh longx nyei duqv Tin-Hungh fuqv. Mv baac zien orn-lorqc naaic gauh longx jiex naaic, zipv fuqv nyei mienh liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ganh dauh. Longx nyei oc, mbuo duqv fuqv, mv baac gauh longx jiex naaic mbuo liouc Tin-Hungh nyei fuqv mingh bun taux ganh dauh. Gorngv taux naaiv nor, hnangv yiem mbuo deic-bung oc, wuom-ginv fai wuom-guaengv oc. Wuom-ginv wuom-guaengv naaic mv jienv naaic, jienv naaic wuom liouc mingh taux bun taux mienh. Mienh duqv hopv wuom weic zuqc wuom-ginv oc. Mbuo naaic mbuo nyei maengc naaic, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh naaic, mbuo zoux hnangv wuom-ginv fai wuom-guaengv. Ih zanc mbuo longc wuom-guaengv nor, benx wuom liouc taux bun mienh. Mv gunv gorngv wuom liouc taux bun mienh, mv baac mienh ziouc ndamv daaih hopv fai zuqc bungx daaih hopv fai oc. Naaic jienv nyei hnangv wuom fai wuom-ginv fai wuom-guaengv nor. Baulo ninh mbuox E^fe^so jiu-baang ninh hnangv naaiv gorngv, jangx jienv Yesu gorngv nyei waac, ninh gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Bun nyei mienh oc, gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Nzunc baav mbuo duqv zipv fuqv longx gorx yiem Tin-Hungh daaih naaic, mbuo a'hneiv gorx Tin-Hungh ceix fuqv bun yie, Tin-Hungh bun yie maaih orn-lorqc maaih baengh orn naaic longx haic. Mv baac gauh longx jiex naaic mbuo bun taux Tin-Hungh fuqv mienh, mbuo liouc Tin-Hungh fuqv bun taux mienh. Hnangv yie gorngv nor, ndiangx naaic ninh mv haih nyanc biouv oc. Ndiangx naaic se gorngv ninh haih gorngv waac, ninh gorngv, Yie a'hneiv gorx meih nyanc nyei biouv, yie a'hneiv gorx meih hiuv duqv nyei biouv gaam. Ninh mv haih gorngv lorqc, mv baac hnangv nor nyei, buatc mienh a'hneiv ninh biouv oc. Se gorngv ninh cuotv biouv daaih ndongc wuov longx, mv baac mienh mv gaeqv ndortv nzengc ga'ndiev huv mingh nor, maiv hnamv gaax ndiangx hnangv nor hnamv taux. Se gorngv Tin-Hungh ceix nyei fuqv, ceix nyei orn-lorqc, ceix nyei baengh orn bun mbuo naaic, yiem mbuo ganh hnyouv mbuo zaangh jienv hnangv oc, mbuo mv bun mv liouc taux bun taux dieh dauh mienh oc, mbuo daaih hnangv biouv nyei ndiangx ndortv njiec ga'ndiev ndau oc, zoux mv cuotv haaix nyungc. Naaic hnangv nor nyei. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, biouv longx oc, weic zuqc maaih nzungh longx, maaih ndiangx-normh longx. Se gorngv mv maaih nzungh nor, baeng wuom daaih nor, mv gunv ndiangx hnangv nor mbuo gorngv nzueic gorx fai oc, mv baac ziangh taux yie nyei biauv ndau ngaengc gorx, kuotv naaic wetv daaih zaangh jienv wuom doz jienv, mv baac wuom corc mv haih mingh haaix ndau. Ndiangx goqv zuangx jienv buatc nziemh-maeng nyei oc, lauh deix nor buatc ninh nzungh, buatc ndiangx daic jienv mingh, baeng cuotv daaih nzungh huonh huonh nyei zueiz oc, nzungh daic nzengc weic zuqc wuom mv haih mingh haaix ndau. Nzungh mv haih mingh oc, nzungh mv haih borngz mingh haaix ndau weic zuqc ndau ngaengc haic. Tin-Hungh nyei fuqv naaic, dongh Singx Lingh bun nyei fuqv naaic camv gorx bun mbuo. Yie saauv bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, fih hnangv nyei Tin-Hungh liouc nyei fuqv bun taux mbuo, Tin-Hungh liouc nyei orn-lorqc njien-youh bun taux mbuo naaic, mbuo zuqc liouc bun taux diuh dauh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Fi^lipv^poi Sou 5 zaang 22 mingh taux 23, ninh gorngv Tin-Hungh liouc nyei fuqv naaic hnangv nor, ninh gorngv, maaih hnyouv hnamv mienh, maaih mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Fi^lipv^poi Sou, Singx Lingh ziangh nyei biouv, mbuo mienh nyei waac gorngv oc, Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic, Tin-Hungh bun nyei fuqv naaic hnangv nor oc. Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih noic diev, maaih korv-lienh, maaih zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mv deix yietc zungv naaiv mbuo haih liouc bun taux mienh oc. Mbuo haih liouc bun taux mienh maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv oc bun mienh haih njien-youh zoux nyei sic naaic. Mv zeiz hnamv taux bun mbuo duqv longx hnangv, mv baac bun mienh haih duqv longx. Mbuo zoux nyei naaic hnangv nor bun mienh njien-youh, bun mienh a'hneiv nyei fai? Naaiv hnangv nor nyei, mbuo zoux fu'jueiv, mbuo zoux nyei sic bun domh mienh ninh mbuo a'hneiv nyei fai? Naaic ninh gorngv taux eix leiz naaic liouc Tin-Hungh nyei fuqv naaic hnangv nor, liouc Tin-Hungh nyei orn-lorqc naaic hnangv nor. Mbuo maaih baengh orn oc, maaih baengh orn nyei jauv, maaih noic diev. Hnangv naaic mienh zoux bun mbuo, mbuo maaih noic diev nyei fai? Naaic mv daan hnangv, maaih hnyouv korv-lienh mienh. Naaiv jienv nyei oc, mv zeiz gorngv mbuo mv maaih hnyouv, maaih camv mienh mbuo gorngv zoux waaic baac mbuo haaix jangx mbuo mv guen mv goux, mv zeiz. Ninh gorngv hnamv maiv heiv waaic sic, mv baac mbuo gengh maaih hnyouv korv-lienh taux ninh mbuo, buatc ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc sic nyei sic naaic, mbuo gengh cau fiem taux ninh mbuo nyei fai? Fai gorngv, o, yie a'hneiv gorngv ninh hnangv nor zoux naaic buangh zuqc naaic sic, seix ga'maah hnangv nor. Fai gorngv mbuo gengh yiem hnyouv gorngv, o, ninh mbuo buangh zuqc korv-lienh nyei niaa, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor gorngv, mv baac mbuo haih cau fiem taux ninh mbuo, mbuo jangx taux ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo nyei. Maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Naaiv mbuo haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor, liouc Tin-Hungh nyei fuqv naaic hnangv nor, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih ziepc zuoqv nyei hnamv, bun mbuo nyei hmuangv doic, bun Tin-Hungh, bun mbuo jiu-baang doic. Mbuo zoux hnyouv suonc nyei haih gunv duqv mbuo ganh. Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv taux wuov nzunc hnoi nor mbuo ziouc dongh nyungc mienh oc, hnangv yietc diuh ndiangx duqv zuangx jienv ndoqc hlen. Ninh gorngv haih zuangx jienv ndoqc hlen, ninh gorngv yiem wuov ndoqc hlen benx fangx gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv liouc daaih bun mbuo. Mbuo zuqc mangc taux deic-bung-huaang naaic ndiangx daic nyei aqv. Mv baac mv diuh ndiangx naaiv mv zeiz gorngv ca'bouc cuotv daaih yiem wuov ndoqc hlen. Mienh baac baac dorh mingh zuangx jienv wuov ndoqc hlen, bun ndoqv nyei wuom jiex ga'hlen liuz, mv diuh nzungh njiec taux ga'hlen ndoqc hlen daaih haih sorqv mv deix wuom oc, sorqv buonc faaux daaih yungz mv diuh ndiangx, yungz mv diuh biouv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaic mv zeiz gorngv ca'bouc haih duqv oc, mv baac benx baac baac nyei. Oix maaih orn-lorqc nyei mienh naaic ninh mbuo zuqc baac baac ginv, dongh nyungc mienh naaiv ninh mbuo zuqc ginv mv caux, ginv mv muangx, ginv mv juangc jauv yangh. Mv baac ninh mbuo zuqc ginv oc, a'hneiv Tin-Hungh nyei waac, ginv ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux nyei mienh, ninh mbuo ziouc hnangv yietc diuh ndiangx nor, baac baac dorh mingh zuangx jienv wuov ndoqc hlen, liuz bun wuom yiemx fai bun wuom dorh daaih dorh buonc bieqc daaih, bun Tin-Hungh nyei waac daaih yungz ninh mbuo nyei maengc. Ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv weic naaiv, ninh gorngv mbuo buatc taux benx hnangv nor liuz Tin-Hungh ninh mbuox Apc^laa^ham, ninh gorngv, yie oix ceix fuqv meih mbuo. Tin Deic Douh 12 zaang 2 yiemc mingh taux 3 yiemc, Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham, ninh gorngv, yie oix ceix fuqv meih. Hnangv nor hnangv fai oc? Mv zeiz. Yie oix ceix fuqv bun meih, bun maaih fu'jueiv buangv nzengc lungh ndiev hnangv koiv, hnangv sai-ziou yiem wuov koiv nor. Ceix fuqv bun meih liuz bun meih duqv longx, bun mienh ceng meih, bun meih a'hneiv meih nyei maengc, bun meih duqv orn-lorqc, duqv maaih njien-youh, duqv maaih a'hneiv, duqv fai? Zeiz hnangv nor mv zeiz. Ninh gorngv, yie oix ceix fuqv bun meih, weic bun meih, weic meih yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Ninh gorngv eix leiz nor, yie oix ceix fuqv bun meih, weic oix bun meih liouc Tin-Hungh nyei fuqv. Yiem Apc^laa^ham nyei douh zong oc, Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh yiem naaic daaih weic Apc^laa^ham Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh maaih fu'jueiv camv oc. Dongh norm ziangh hoc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, ninh zungv mv maaih fu'jueiv, mv baac liuz nqa'haav ninh maaih dorn daaih oc. Liuz yiem naaic douh zong cuotv daaih liuz nqa'haav oc, mbuo buatc ninh mbuo 12 fingx, nqa'haav mbuo buatc Yesu Giduc yiem naaic yietc norm fingx daaih weic Yesu Giduc lungh ndiev mienh duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv naaic hnangv nor. Ninh gorngv weic Apc^laa^ham oc, Tin-Hungh liouc ninh nyei fuqv bun taux mouz laanh mienh. Tin-Hungh weic meih nyei maengc liouc fuqv bun taux ganh dauh nyei fai oc? Meih nyei maengc hnangv haaix nor liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mienh? Se gorngv mbuo mv liouc Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo muangx longx naaiv oc. Se gorngv mbuo mv liouc Tin-Hungh fuqv nyei mienh oc, mbuo zoux bun cing gorngv Tin-Hungh ceix nyei fuqv naaic gauh jienv deix ceix fuqv wuov dauh. Naaiv benx zaangc zienh nyei jauv oc. Zorngv mbuo mv muangx zienh nyei gorngv nzunc oc, se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih oc, mv baac mbuo mv liouc Tin-Hungh fuqv bun taux mienh, mbuo zoux nyei sic naaic bun cing gorngv fuqv naaic gauh jaaix deix, dongh Tin-Hungh ceix nyei fuqv naaic gauh jaaix deix ceix fuqv wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo duqv nyei fuqv naaic mbuo liouc fuqv cuotv mingh naaic oc, bun cing gorngv ceix fuqv wuov dauh jienv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz fuqv wuov deix ga'naaiv, mv gunv haaix nyungc fuqv baac, maaih orn-lorqc fai ni, maaih njien-youh fai ni, maaih haaix nyungc faix yiem mbuo nyei maengc, dongh Tin-Hungh ceix nyei fuqv naaic. Zoux jienv nyei mbuo zoux nyei sic hnangv nor, mbuo zoux nyei naaic bun cing gorngv, se gorngv mbuo liouc Tin-Hungh fuqv naaic bun cing gorngv, aeqv, zeiz nyei, Ziouv aac, meih ceix fuqv daaih. Yie liouc meih nyei fuqv oc, bun cing gorngv ceix fuqv wuov dauh Ziouv jienv yiem yie maengc, mv zeiz ceix fuqv nyei ga'naaiv jienv. Yie lorqc gorngv mbuox mbuo oc, yiem Yesu nor mbuo jangx duqv haac, mauv nyei mienh oc, ninh ndaauv mom daaih an jienv, ndaauv mom an jienv wuov ongx oc. Njiec ndiev sunx pa'natv daaih nor, mv nongc ongx mv baac nongc cement weih daaih. Wuom daaih camv daic mv baac mbuo ndaamv daaih nor, meih mauv daaih buangv nzengc nor, zoux haaix nyungc oc, nongc nongc mv hingh nyei nor. Zaih zaangc nziouv zanc deix wuom naaic ga'ndiev naaic benx deix dingx dongh nzengc, la'fapv njiec ga'ndiev nzengc weic zuqc mbuo nongc mv zuqc. Mv baac se gorngv haaix norm dorngx wuom oc, mienh hnyouv jangv nyei dorngx, mbuo taux ndaangc daaih mienh taux nqa'haav, mienh mv maaih ongx mv maaih wuom, gorngv, O, gunv ndaamv nyei nongc, gunv ndaamv nyei nongc, ninh mbuo ndaamv njang nzengc mingh oc. Mbuo dorh siang-wuom an jienv oc. M'daaih hnangv ninh mbuo wuom-taengh, ninh mbuo jangx duqv haaix mbuo mingh ndaamv wuom norm tangx wuov. Mbuo domh mienh gox deix mbuo hiuv oc, norm wuom naaic se gorngv mbuo mv bun mienh ndaamv, mv bun mienh bungx naaic wuom nor, zaih daaih nziouv zanc deix wuom naaic nongc mv duqv aqv, weic zuqc maaih deix dingx dongh nyei ganh gu'nyuoz maaih ziex nyungc. Mv baac mbuo haaix zanc bungx jienv nor, ninh cuotv jienv mingh, cuotv jienv mingh nor, ninh jaa jienv siang-wuom, m'deix wuom haaix zanc longx nyei wuom. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo haaix jienv zaangh jienv oc. Ninh gorngv, zoux hnyouv jangv nyei mienh yaac maaih gaux nyei, mv baac zoux njapv mienh gauh mv maaih nor. Ninh gorngv, mbuo mangc taux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh oc, mienh zoux hnyouv jangv mienh mingh nzaaux maa^naa, nzaaux daaih yietc hnoi maaih hnoi gaux nyanc, ninh mbuo maaih gaux nyanc nyei. Ninh mbuo gorngv, O, yie oix nzaaux camv deix. Mbuo naaic gox nzaaux duqv, yie nzaaux duqv gauh camv, nzaaux daaih ndui-ndui an jienv oc, njang hnoi huv nzengc. Mbuo doqc naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo, cuotv liuz hnoi dingh gong nyei hnoi, nzaaux duqv i hnoi buonc daaih mv huv hnangv. Cuotv naaic benx huv nzengc. Mbuo naaic hnangv nor nyei. Maaih ndoqv nyei wuom, Tin-Hungh nyei waac yungz jienv mbuo, mbuo zuqc hnangv nor liouc. Mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun Apc^laa^ham, weic bun Apc^laa^ham ceix fuqv bun lungh ndiev. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem naaiv oc, weic Tin-Hungh oix bun mbuo ceix fuqv bun taux dieh dauh dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Naaic se gorngv mbuo mv liouc nor, fuqv naaic jaaix haic bun mbuo, mv zeiz ceix fuqv dauh Tin-Hungh. Naaiv jien nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ceix fuqv bun nyungc-nyungc fuqv mbuo, jaaix nyei fuqv, Yesu Giduc bun mbuo. Mbuo mv dungx siou jienv oc. Se gorngv mbuo duqv Yesu yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo sienx liuz Yesu oc, mbuo siou jienv hnangv, mbuo mv mbuox mienh taux Yesu oc, zaih dangh nziouv zanc mbuo fuqv naaic, mbuo nyei fuqv naaic jaaix bun mbuo mi'aqv, mv zeiz ceix fuqv dauh Tin-Hungh mi'aqv. Zoux douc nor mbuo namx hnyouv, zoux douc nor mbuo mv hnangv zinh ndaangc nor hnyouv jorm hnangv E^fe^so jiu-baang nor. E^fe^so jiu-baang nor gorngv mbuo leih zinh ndaangc mbuo da'yietv wuov nzunc hnamv. Mbuo buatc taux zipv fuqv nyei mienh oc, mbuo buatc taux duqv liuz nyei fuqv oc, mbuo zuqc liouc fuqv oc. Liuz mbuo mangc taux da'faam nyungc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh. Zipv fuqv nyei mienh, liouc fuqv nyei mienh, liuz qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh. Haaix nyungc mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv? Yiem naaiv oc, yiem da'feix yiemc taux da'luoqc yiemc gorngv taux qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo zoux orqv nyei mienh, ninh mbuo zoux waaic nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv oc? Mienh waaic mienh. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo baac benx mienh waaic mienh lorqc, mv baac mbuo duqv Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo benx cing-nzengc nyei mienh yiem Zaangc Diex nza'hmien. Ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Nzung Sou da'yietv zaang da'feix yiemc ninh gorngv zuiz-mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zipv Tin-Hungh nyei fuqv, Yesu Giduc, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc mienh daaih. Zaangc Diex mangc mbuo mv buatc mbuo benx mbuo nyei zuiz, mv baac mangc buatc ninh Dorn, Yesu Giduc, nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mienh waaic mienh se mv hnangv naaic oc. Mienh waaic mienh mv zeiz hnangv ndiangx. Kuv mienh daaih beiv benx ndiangx oc, yiem jienv wuom-hlen liuz ziangh jienv biouv, maaih normh maeng nyei, mbuo buatc taux norm fangx. Mv baac mienh waaic mienh se hnangv mbieqv nor. Ninh gorngv mbieqv zuqc nziaaux buonc nzaanx mingh nor. Mbieqv naaic mbuo buatc oc, mv wuonv. Mbuo buatc mv wuonv oc, mbuo buatc nziaaux zungv haih buonc duqv nyei. Mbieqv naaic mbuo hiuv duqv guangc nyei ga'naaiv. Mbuo hiuv duqv mienh mborqv liuz mbiauh oc, mborqv liuz mbiauh, mbuo hiuv cenv daaih liuz mbieqv oc, dongh mv maaih mbiauh nyungc. Zuqc maux nyei ga'naaiv mbuo buatc oc, nziaaux buonc mingh, buonc jienv ndui nor, ndiev maengx oc, ninh mbuo zoux haaix nyungc ndui naaic. Ninh mbuo zaih daaih nziouv zanc ninh mbuo zuqc buonv ndui ga'naaiv guangc mingh. Naaic mbuo buatc nyei oc, mbiauh naaic benx siou nyei ga'naaiv, mbieqv naaic benx guangc nyei ga'naaiv. Ninh gorngv mienh waaic mienh zoux orqv nyei mienh naaic benx hnangv nor. Naaiv mbuo mangc taux setv mueiz coc zuqc dingc zuiz mbuo buatc nyei oc. Kuv mienh duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Orqv nyei mienh oc, mbuo buatc taux zuqc ndortv deic nyuoqc, yietc liuz zuqc douz buov. Ninh gorngv taux setv mueiz daaih Yesu daaih nyei coc ninh oix baeng daaih oc, mbuo buatc oc. Zien mbiauh caux jaa mbiauh oc, miev ninh oix bun nqoi. Mbuo buatc ba'gi yungh, mbuo buatc taux oc, caux dieh nyungc saeng-kuv Tin-Hungh oix zorqv bun nqoi. Naaiv naaic bun taux ninh mbuo hiuv duqv, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, qiemx zuqc Tin-Hungh. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Orqv nyei mienh fai zoux waaic nyei mienh naaic, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, qiemx zuqc zipv Yesu Giduc, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo njaaux taux Tin-Hungh nyei baengh orn. Baulo gorngv oc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux Tin-Hungh maaih baengh orn, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, maaih a'hneiv. A'hneiv nyei mienh oc, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Sorng mbuo gengh yiem mbuo nyei maengc mbuo a'hneiv nor, mv zeiz minc zinh nyei jauv mbuo a'hneiv lorqc. Mbuo a'hneiv naaic weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem nyei tin-dorngh yietc liuz. Mbuo a'hneiv naaic yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo maaih ziex nyungc baengc, ziex nyungc sic, ziex nyungc kouv, ziex nyungc nzauh, mv baac mbuo a'hneiv dongh yietc liuz yiem caux tin-dorngh. Dongh naaic gengh bun mbuo a'hneiv. Mbuo oix maaih lamh hnamv dorngx mv zeiz gorngv ih zanc nyei ziangh hoc lorqc. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc Tin-Hungh oc, ninh laengz jienv gorngv bun mbuo oc, ninh oix dorh mbuo caux ninh yietc liuz yiem wuov. Ninh yiem haaix mbuo duqv caux ninh yiem wuov. Naaiv benx mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih baengh orn, maaih njien-youh. Yiem naaiv baamh gen camx baav mbuo kouv mv baac weic naaiv mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei. Ninh mbuo butv baengc kouv gorqv mv baac ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic cau fiem taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo yiem naaiv seix camx baav hnangv, yietc liuz nyei dorngx yiem wuov tin-dorngh. Ninh mbuo maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc hnangv nor, maaih lamh kaux dorngx oc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv corc maaih Tin-Hungh mienh ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv taux siemv zuiz nyei ziangh hoc, mienh waaic mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zuiz-mienh yaac maiv duqv caux gapv zunv nyei kuv mienh yiem. Ninh gorngv leiz naaic, setv mueiz ninh mbuo zuqc dingc zuiz oc. Liuz kuv mienh caux zoux waaic mienh mv duqv juangc dorngx yiem. Kuv mienh tin-dorngh, zuiz-mienh deic nyuoqc oc. Liuz Tin-Hungh dingc zuiz weic zuqc ninh mbuo mv maaih ninh mbuo mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 yiemc, da'5 yiemc oc. Ninh gorngv taux da'1 zaang da'5 yiemc bun mbuo mangc taux naaic. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, weic naaiv oc, dongh mv deix mienh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, weic zuqc gorngv ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh oc, ninh mbuo zuqc siemv zuiz nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Mv daan gorngv zuqc dingc zuiz hnangv, ninh mbuo mv duqv caux meih yiem. Mingh yiem tin-dorngh sienx kaux Yesu, mv zeiz gorngv mbuo longx nyei mienh, mv baac weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Weic naaiv hnangv nor jienv jiex mbuo haih mbuox ninh mbuo naaic, mbuo zuqc liouc Tin-Hungh nyei fuqv nyei. Maaih deix mienh gorngv zoux haaix nyungc taux Yesu doz benx dauh baamh mienh nyei ziangh hoc naaic, mbuo lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh, horpc zuqc norm-norm ziangh hoc mbuo lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei. Weic zuqc se gorngv haaix dauh mv maaih Yesu oc, mv sienx Yesu, daic zuqc nzortv deic nyuoqc oc. Naaic mv maaih diuh norm dorngx mingh nyei. Mv gunv mbuo gorngv mingh wuov norm dorngx, mingh wuov ndaangc hingv, wuov ndaangc hingv baac zeiz lorqc, wuov ndaangc hingv deic nyuoqc oc. Mv sienx kaux Yesu naaic. Liuz sienx Yesu naaic wuov ndaangc hingv tin-dorngh oc. So bun mbuo mangc taux naaiv zien nyei. Weic naaiv oc, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv. Mv deix mienh ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, qiemx zuqc, mbuox ninh mbuo qiemx zuqc Yesu nyei Dorn oc. Ninh mbuo qiemx zuqc Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, Singx Dorn. Weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu naaic, ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc, ninh mbuo maaih ziangh hoc maaih qiex coc, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux naaiv. Orqv nyei mienh qiemx zuqc Tin-Hungh oc. Zoux waaic nyei mienh ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei ninh hnangv nor taux dongh ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei mienh ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Yiem tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc naaic, ih zanc mbuo maaih qiex ginv oc. Hnangv nor nyei bun mbuo ginv oc. Se gorngv mbuo hnamv nyei mienh oc, muoz-doic, cien-ceqv, haih nziaauc doic, la'gaeng doic, la'biuv doic, mv gunv haaix nyungc doic baac bun taux mbuo. Se gorngv benx jienv nyei bun taux mbuo, mbuo zuqc liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ninh mbuo. Mbuo haih liouc Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo weic zuqc mbuo mbuox Tin-Hungh nyei waac mbuox taux ninh mbuo. Mbuox taux Tin-Hungh nyei en, mbuox taux Tin-Hungh nyei orn-lorqc, mbuox taux ninh mbuo longc nzuih. Liuz da'nyeic nyungc mbuox taux ninh mbuo longc maengc, mbuox taux ninh mbuo. Naaiv jienv nyei oc, weic zuqc Ziouv ziux goux kuv mienh, ninh gorngv Ziouv ziux goux kuv mienh nyei jauv, mv baac orqv mienh nyei jauv-louc zungv zuqc mietc. Naaiv naaic mbuo mangc taux Singx Nzung Sou da'1 zaang da'6 yiemc naaic, gengh mengh nyei oc. Gengh mengh nyei bun mbuo taux Tin-Hungh goux jienv kuv mienh. Kuv mienh naaic hnangv haaix nor haih benx kuv mienh oc? Mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh hnangv nor benx kuv mienh oc. Kuv mienh naaic weic sienx Yesu, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei maengc. Mbuo benx cing-nzengc nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc taux weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Mbuo se haih gorngv benx kuv mienh oc. Mv zeiz nor mbuo yietc zungv daaih benx zuiz-mienh. Sienx Yesu mienh naaic zuiz-mienh duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh. Hnangv nor hnangv. Zuiz-mienh duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh, duqv sienx kaux Yesu nyei mienh. Kuv mienh naaic weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc, duqv Tin-Hungh baengh orn nyei mienh, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor hnangv. Mv zeiz hnangv nor nor mbuo zuqc dingc zuiz oc. Weic zuqc Yo^han Sou da'3 zaang 18 yiemc ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh mv zuqc dingc zuiz. Mv baac haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh zungv dingc jienv zuiz aqv. Weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Tin-Hungh. Mienh dingc zuiz naaic zeiz lorqc, weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv ninh mbuo qiemx oc Tin-Hungh. Mv deix mienh waaic mienh fai Ging-Sou ninh gorngv mv deix orqv nyei mienh oc, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv meih zoux longx daaih sienx Tin-Hungh mv zeiz lorqc. Meih sienx Tin-Hungh oc, meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, meih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang hnyangx hnyangx norm-norm ziangh hoc mbuo horpc zuqc maaih qangx mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx. Weic zuqc dongh nyungc mienh ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yesu ninh gorngv kuv mienh fai longx nyei mienh mv zuqc qiemx zuqc ndie-sai, mbutv-baengx mienh qiemx zuqc ndie-sai. Mbuo buatc taux Yesu caux jienv mv deix mienh zueiz jienv nyanc hnaangx oc, ninh mbuo gorngv, meih hnangv naaiv gauh caux mv deix mienh, ninh mbuo zoux orqv zoux waaic nyei mienh, zoux ziex nyungc nyei mienh. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor mbuox. Yesu gorngv ninh daaih lorz oc, daaih lorz dongh nyungc mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuo butv baengc oc. Mouz laanh mienh mbuo butv lingh wuonh nyei baengc oc. Butv lingh wuonh nyei baengc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc longx daaih. Yesu ninh gorngv, yie liemh, se gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh oc, setv mueiz waac Yesu gorngv, yie liemh mv hiuv duqv meih mbuo. Leih nqoi yie maah! Mbuo, ninh gorngv, biaux nqoi yie maah! Meih mbuo zoux waaic nyei mienh, gaanv biaux nqoi yie. Ninh gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux mbuo zoux nyei sic naaic ndiuv taux mbuo sienx nyei jauv. Naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic jienv nyei oc, mbuo zuqc mbuox taux mv deix mienh. Yiem mbuo buatc yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou oc, Ging-Sou naaic gorngv taux i wuov nyungc naaic camv gorqv i. I diuh jauv fai gorngv taux gorngv mbuo zuqc ginv mingh tin-dorngh jauv fai ginv mingh tengx nyuoqc jauv, mbuo yaac gorngv taux naaic. I nyungc ginv orqc, mbuo haih ginv nyei dongh mbuo maaih qiex ziouc mbuo haih ginv Tin-Hungh, ginv sienx Tin-Hungh fai ginv mv sienx Tin-Hungh, ginv mingh mbuox mienh fai ginv mv mingh mbuox mienh, ginv liouc Tin-Hungh nyei fuqv fai ginv mv liouc Tin-Hungh nyei fuqv, ginv siou jienv mbuo ganh siou jienv fai ginv mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx. Fai i norm dorngx mingh gorngv taux tin-dorngh fai deic nyuoqc fai mengh gorqv. Cong-Mengh Sou 2 zaang 8 yiemc, Cong-Mengh Sou 4 zaang 19 yiemc, Matv^tai Sou 7 zaang 13 yiemc, 4 yiemc. Yesu gorngv nyei, ninh se zoux zien jauv zien leiz. Weic naaiv mv gunv haaix fingx mienh, haaix nzangc mienh, haaix nyungc mienh baac cuotv liuz mbuo sienx Yesu oc, ndongc haaix zoux longx, ndongc haaix oix fiou haaix nyungc gong-daqv baac cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu, ninh mbuo daaih benx zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Naaiv mingh tin-dorngh nyei jauv naaic diuh jauv Yesu Giduc hnangv. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei hnangv nor gorngv oc. Cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh, yangh Tin-Hungh nyei jauv oc, mv maaih ganh diuh jauv mingh tin-dorngh. Weic naaiv cuotv liuz naaiv oc, weic naaiv mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh, duqv maaih zien orn-lorqc baengh orn nyei mienh oc, dongh mbuo yiem mbuo hnyouv mbuo duqv zipv nyei. Mbuo zuqc liouc bun mienh. Mbuo liouc bun mienh mv daan hnangv, mbuo liouc mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx, mv baac fih hnangv nyei, dongh mienh zoux orqv zoux waaic nyei mienh, zeiz lorqc mbuo mv zuotc ninh mbuo nyungc zoux oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv caux ninh mbuo zoux, mv yangh zaux-mbiec, mv duqv muangx ninh mbuo nyei za'eix, mv duqv caux ninh mbuo zaux-mbiec, mv duqv caux ninh mbuo zueiz. Mv baac mbuo yaac zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo mv zeiz zuotc ninh mbuo zoux nyei nyungc, mv zeiz caux ninh mbuo zoux nyei nyungc, mv baac mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv kuv fienx, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Oix zuqc hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Sienx liuz Yesu nyei mienh zuqc hnangv Baulo gorngv nyei E^fe^so Sou ninh gorngv, mbuo zuqc ceng mbuo nyei Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, weic mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Maaih orn-lorqc oc, maaih orn-lorqc nyei mienh oc, yietc benx yietc nyungc fuqv dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo. Duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh oix zuqc hnangv wuom-ginv liouc Tin-Hungh nyei fuqv, hnangv wuom-guaengv nor liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mienh. Mbuox mienh taux Tin-Hungh hnamv, mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx, liouc taux Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo. Weic zuqc mienh waaic mienh oc, fai gorngv mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Mbuo buangh zuqc ziex dauh mienh, mv gunv ndongc haaix butv zoih ndongc haaix benx nyei mienh baac, se gorngv ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv maaih zien orn-lorqc. Weic zuqc nduqc nyungc orn-lorqc dongh Tin-Hungh haih bun aeqv, ninh mbuo mv gaengh duqv. Wuov zuqc hnoi nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nzengc baamh gen. Mv baac Yesu gorngv, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh, maaih haaix nyungc jaax-zinh, maaih haaix nyungc zic zinh bun meih? Weic naaiv oc, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Dongh nyungc mienh naaiv, mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo nyei gong naaic jienv nyei mbuox taux ninh mbuo, liouc taux Tin-Hungh fuqv taux ninh mbuo. Weic mienh waaic mienh, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei njoux en, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei orn-lorqc, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei baengh orn yiem ninh mbuo nyei maengc hnangv zinh ndaangc mbuo nor. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh maaih Tin-Hungh ziouc mbuo nyei maengc mv maaih mouz deic, mv maaih baengh orn, mv maaih orn-lorqc, mv maaih lamh kaux dorngx, mv maaih lamh hnamv dorngx, mv maaih cih cunx ndorqc, mv hiuv duqv oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Mv baac maaih Tin-Hungh, maaih ninh waac, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Singx Nzung Sou njaaux taux gorngv hnangv nor, oix maaih zien orn-lorqc nyei mienh oix zuqc faix fim. Oix maaih zien orn-lorqc mienh zuqc faix fim, oix zuqc maiv dungx muangx, oix zuqc maiv dungx zuotc. Ninh gorngv taux oix maaih orn-lorqc nyei mienh yiem mbuo nyei maengc naaic mv dungx muangx, mv dungx zuotc, oix zuqc faix fim nyei. Ninh hnangv naaiv gorngv oix zuqc simv nqoi, oix zuqc mv dungx, ninh gorngv taux gorngv mv dungx caux mienh waaic mienh, mv dungx caux zuiz-mienh, mv dungx caux huotv Tin-Hungh nyei mienh, zuotc ninh mbuo nyungc, zoux ninh mbuo zoux nyei sic. Faix fim nyei, mv dungx zuotc, mv dungx muangx, mv dungx caux ninh mbuo, oix zuqc simv nqoi ninh mbuo zoux nyei sic, mv dungx caux ninh mbuo juangc jauv yangh, mv dungx caux ninh mbuo juangc zaux-mbiec yangh, mv dungx caux ninh mbuo zueiz jienv wuov caux huotv Tin-Hungh nyei jauv. Ninh gorngv heuc mbuo oix maaih orn-lorqc. Se gorngv mbuo hnangv nor caux nyungc mienh, mbuo hiuv duqv nyei mbuo nyei maengc mv maaih orn-lorqc weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei oc. Mv haiz jiex haaix dauh gorngv yie hnangv nor zoux mv baac gengh maaih zien orn-lorqc nyei maengc. Yie hiuv duqv mienh maaih nyungc baav ninh mbuo dangx donx dangx douh mienh nyungc yaac mv maaih. Yiem dorngx zungv benx dungz njoh ga'ndiev hnangv. Yietc nyungc yaac gengh mv maaih. Maaih norm caeng, maaih norm douz nzauc, maaih norm buov zaah ga'naaiv hnangv. Mv baac buatc ninh mbuo gengh maaih zien orn-lorqc, maaih baengh orn nyei. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv norm baamh gen naaiv yiem caamx baav, diev caamx baav yietc liuz nyei dorngx yiem tin-dorngh. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo, mv gunv gorngv ninh mbuo benx dongh wuov mienh jomc mienh, Laa^saa^latv oc, mienh jomc mienh mv maaih ga'naaiv nyanc, maaih sin maaih ziex nyungc baengc huv, nzaaux hangh hmeiv nyanc mv baac ga'yaauc deix. Se gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh liuz, nzuonx seix duqv yiem tin-dorngh naaic, ninh mbuo ginv naaic hnangv nor. Liuz hnangv butv-zoih mienh nor, yiem naaiv baamh gen duqv ciouv duqv dunc nyei, mv baac mv sienx Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc, yiem wuov gen kouv. Ninh mbuo laengz oc, ninh mbuo caamx baav yiem naaiv kouv ga'yaauc deix. Hnangv Mose nor, ninh gorngv ninh laengz ginv yiem naaiv baamh gen caamx baav, duqv caamx baav nyei kouv, liuz duqv caux Tin-Hungh yietc liuz njien-youh gauh yaauc deix. Caamx baav njien-youh liuz, liuz zuqc kouv. Naaiv ninh bun mbuo mangc taux, oix maaih zien orn-lorqc naaic, mbuo gengh zuqc faix fim, oix zuqc maiv dungx muangx, oix zuqc maiv dungx zuotc, oix zuqc simv nqoi, maiv dungx caux oc, dongh mv deix waaic nyei mienh, zuiz nyei mienh, huotv Tin-Hungh nyei mienh. Oix maaih orn-lorqc mienh oc, oix zuqc a'hneiv oc. Maaih a'hneiv nyei maengc mienh, oix maaih baengh orn nyei maengc nyei mienh, oix maaih sung nyei maengc nyei mienh, oix maaih lamh kaux dorngx nyei mienh, oix maaih lamh hnamv nyei maengc, oix maaih Tin-Hungh nyei, oix maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc nyei mienh oc. Mv nyungc mienh naaiv oc, mbuo oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac, oix zuqc fei fangv Ziouv nyei waac nyei mienh. Mv daan gorngv mbuo hoqc haiz, mv daan gorngv mbuo doqc deix hnangv. Naaiv mbuo doqc, mbuo haiz, mbuo muangx, mbuo ei, mbuo zoux, mbuo ziangh doix jienv Ging-Sou nyei waac. Nyei seix yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh mienh gorngv, yie zoux ei jienv Ging-Sou nyungc-nyungc nzengc, liuz buatc nyei maengc mv maaih orn-lorqc, mv maaih baengh orn. Yie buatc jiex maaih mienh zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo gengh mv maaih benx nyei jauv hnangv baamh gen oc, ninh mbuo jiemc dangx douh dangx donx buatc maaih jiex nyei lorqc. Mv baac yie buatc ninh mbuo maaih nyei naaic, dongh benx nyei mienh mv maaih. Baengh orn, orn-lorqc, njien-youh hnyouv, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, buatc mienh mv maaih taux naaic. Mv deix naaiv zinh nyaanh haih maaiz mv duqv oc. Haaix dauh gorngv orn-lorqc haih maaiz duqv oc? Haaix dauh gorngv zinh nyaanh haih maaiz duqv orn-lorqc bun mbuo nyei maengc? Mv maaih haaix dauh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mv nyungc mienh naaiv za'gengh maaih orn-lorqc mienh oix zuqc hnangv nor. Oix zuqc horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh, duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, duqv Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc fuqv nyei mienh. Yie naaic gaax mbuo oc, setv mueiz, maaih orn-lorqc nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh mv muangx, mv caux. Maaih orn-lorqc nyei mienh a'hneiv. Maaih orn-lorqc nyei mienh ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Meih mbuo ni, mbuo nyei maengc, mbuo maaih orn-lorqc nyei fai? Mv nyungc orn-lorqc naaiv yie mv zeiz gorngv oc, haaix nyungc duqv longx yie a'hneiv njiec njiec. Mv zeiz duqv waaic sic, mienh mienv sou-soux, yie mv zeiz lorqc. Waaic nyei sic meih yaac maaih orn-lorqc. Longx nyei sic meih yaac maaih orn-lorqc. Weic zuqc mv nyungc orn-lorqc Tin-Hungh bun yiem meih nyei hnyouv, meih hiuv duqv gorngv meih nyei maengc maaih lamh kaux dorngx, meih nyei maengc maaih lamh hnamv dorngx, meih nyei maengc maaih mouz deic, meih nyei maengc meih hiuv duqv meih mingh haaix. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc. Haaix nor meih maaih Yesu nyei fai? Se gorngv yie mv maaih orn-lorqc nor, yie nyei maengc naaic hnangv Singx Nzung Sou gorngv nyei fai? Yie zoux nyei sic hnangv Singx Nzung nor fai? Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor fai? Mbuo zaah gaax mbuo ganh nyei maengc oc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu oc, mbuo maaih orn-lorqc nyei maengc. Mbuo maaih baengh orn nyei maengc. Mv maaih Yesu, mbuo mv maaih baengh orn nyei maengc, mv maaih orn-lorqc nyei maengc, mv maaih lamh kaux dorngx nyei maengc. Mv lauh mbuo haiz diuh nzung hnangv nor. Yie oix bun mbuo, Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz gorngv ninh zeix mbuo daaih mv oix bun mbuo duqv longx. Tin-Hungh naaic ninh oix bun mbuo duqv longx oc. Ging-Sou ninh gorngv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh ninh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih orn-lorqc nyei. Mv baac ninh nyei condition ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, oix maaih orn-lorqc nyei mienh. Ninh gorngv taux mbuox mbuo oc, oix maaih orn-lorqc nyei mienh oix zuqc hnangv naaiv. Oix zuqc mv dungx hnangv naaiv, oix zuqc hnangv naaiv. Hnangv nor mbuo nyei maengc ni oc, mbuo muangx jienv ninh nyei waac nyei fai? Jienv nyei oc, bun mbuo mangc taux se gorngv mbuo jangx mv duqv haaix nyungc baac, mbuo jangx gorngv se gorngv mbuo oix maaih orn-lorqc nyei mienh, mbuo mv dungx muangx mienh waaic mienh za'eix. Mbuo mv duqv caux zuiz-mienh oc yangh ninh mbuo zaux-mbiec. Mbuo mv duqv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Mv baac daaux nzuonx mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei waac, ziux yiez fei fangv Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc maaih zien orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Yie oix ndouv mbuo, yie oix orn mbuo, yie oix kuinx mbuo. Yiem mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo oix maaih zien orn-lorqc, zien baengh orn yiem Tin-Hungh oc, yie oix bun mbuo hoqc hiuv, hoqc hnamv Tin-Hungh nyei waac, hoqc a'hneiv Tin-Hungh nyei waac, ziux yiez fei fangv Tin-Hungh nyei waac, hoqc buih Tin-Hungh waac, hoqc nzamc Tin-Hungh waac, hoqc zoux ei jienv Tin-Hungh waac, hoqc ziangh ei jienv Tin-Hungh waac. Liuz mbuo nzuonx daaih oc, liuz yietc hnyangx liuz nzuonx daaih mangc gaax mbuo mv gengh zien maaih zien orn-lorqc fai? Zeiz nyei lorqc, mbuo maaih ziex nyungc hoic taux mbuo nyei maengc nyei, ziex nyungc kouv nyei. Ziouc baav mbuo zoux gan longx Tin-Hungh zuqc mienh ging borqc zuqc hoic, mv baac mbuo nyei maengc zien maaih orn-lorqc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor laengz jienv bun mbuo oc. Yie sienx Tin-Hungh nyei waac. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih nyei en zingh gengh longx haic. Zaangc Diex, bun yie mbuo lorz orn-lorqc yiem meih, lorz orn-lorqc yiem Yesu Giduc, lorz orn-lorqc yiem Ziouv nyei waac. Bun yie mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc faix fim ginv ziangh, ginv caux, ginv yangh. Zaangc Diex, doic gengh jienv haic yiem naaiv seix zaangc. Mv baac yie mbuo nyei doic naaic ceix fai caeqv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo yaac gengh zuqc faix fim nyei caux nyei mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo buatc taux yie mbuo nyei maengc nzunc baav se gorngv yie mbuo haih saauv duqv hingh yie mbuo nyei doic yiem yie mbuo ndoqv, yie mbuo zungv funx benx yietc nyungc fuqv, jaaix jiex nyei fuqv, longx jiex nyei fuqv yiem yie mbuo maengc, Zaangc Diex. Meih en zingh gengh longx haic, goux jienv mbuo hnoi jiex hnoi, Zaangc Diex. Naaiv hungh hec nyei mv diuh singx nzung naaiv, mv baac gengh aqc duqv zoux nyei. Tov Ziouv qaqv bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih qaqv haih maaih banh zeic ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun yie mbuo nyunc mbuoqc Ziouv nyei waac, nyunc ei Ziouv nyei waac, nyunc lorz Ziouv nyei waac, nyunc a'hneiv yiem Ziouv nyei waac, nyunc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei maengc yie mbuo hnamv taux ziex nyungc. Maaih mienh ninh mbuo bueix njiec zungv hnamv taux naaiv, jiez sin zungv hnamv taux naaiv. Mv baac bun yie mbuo jiez sin bueix njiec hnamv taux Ziouv nyei waac, hnamv taux Ziouv nyei en zingh. Liuz bun yie mbuo haih liouc taux Ziouv nyei en bun taux ganh dauh, Zaangc Diex. Meih gorngv yie mbuo zoux dang zoux nzauv, Zaangc Diex, nzauv yiem jienv nzauv-ndongh zoux mv cuotv haaix nyungc, dang gomv jienv zoux mv cuotv haaix nyungc. Yie mbuo nyei dang yie mbuo zuqc ziux hmuangx nyei dorngx, yie mbuo nyei nzauv yie mbuo zuqc dox cuotv se daaih maaih lamh longc. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo zoux wuom-ginv wuom-guaengv liouc meih nyei fuqv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, zaah deix hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo zunv jiez sin daaih mbuo guon baaux taux Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Naaiv se kuv fienx se yiem naaiv caux jienv dongh ih ndorm mbuo haiz nyei oc. Ziouv Zaangc Diex zeiz lungh ndiev mienh, mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh gorngv. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih zorc jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv njiec daaih, ninh siev maengc weic zuoqv mbuo nzuonx. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx, ninh zuqc daic bun mbuo duqv nziaauc. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc mienh. Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem hnyouv, ninh bun jaax-tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jaax. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.